Wel, da ni am myd y llyfrau rwan, a mae'n neis cael eistedd lawr am ryw 5 munud bach i gael sgwrs efo'r awdures Myfanwy Alexander fan hyn ar golygu'r llyfrau. Nia Roberts, sy'n mai Nia? Sy'n mai Nia? Enw com angen ti. Am te. Rwan ta, mae heddiw'n ddiwrnod mawr, da ni'n mynd i gael nofel newydd arall gan Myfanwy Alexander. Do. So heddiw, da ni'n lawnsio y nofel o'r enw Cath Benthyg, sy'n dipyn bach wahanol achos does na ddim stori detective. Mae yna stori gobeithio, stori gyfeilgar, ond does neb yn cael y lladd bod mae yna cymaint o cymeriadau sy'n haeddu cael y lladd bosib. Da chi di werthio'n barod do? Ie. Achos da ni di bod yn y sioe yn barod efo'r detectives, efo'r pobl yn y sioe, do Nia? Ie. Do. Wel, gath hon i lansio flwyddyn yn ôl, a mae hon yn un o gyfres Daf Davies, y detectif golygus, dyma fan nhw. A mae hon ydi lleoli ar faes y sioe, mae yna fus yn cael ei ddarganfod mewn bocs o sausages yn y neuadd fwyd, a na i ddim deud i mwy. Felly, lle ydych chi'n cael yr ysbrydoliaeth am o'n i di'r cwestiwn? Wel, mwy na ddim o'r milltir sgwar, achos dwi'n teimlo bod dwi'n nofio mewn môr o straeon. Bod does dim byd, wel, na ddim cwaith, ond ddim byd cyfoes yn y stori yma sydd wedi cael ei leoli neu seilio a rhywun penodol. Mae'r leoliad yn bwysig iawn, ac y ffaith bod dyn ni'n nabod ein gilydd, dyn ni'n tyfu fyny efo'n gilydd, dyn ni'n pechodi am y ddau, a dyna o lle mae'r ysbrydoliaeth yn dod, dwi'n meddwl. Felly, cefn coch di hyn? Meifod ydi hyn. O, Meifod fan hyn. Achos mam a dad wedi symud i Meifod wedyn, a mae prif cymeriad Cath yn byw yn hen tŷ mam a dad. Dwi'n gweld. Wrth olygu, beth yw'r berthynas rhwng y ddwy ohonoch chi, Nia? Llawn hwyl. Ie. Mae golygu gwaith Myfanwy, dwi wrth y modd yn gwneud, achos dwi ddim yn gwybod beth dwi'n mynd i gael nesaf, a deud y gwir. Achos nofel rhif, beth di hon? Mae hwn ar rhif 6, a da ni wrthi'n gweithio ar rhif 7. Da chi fel machine? Wel, dwi'n deud, dwi'n gweld straeon o hyd, a dwi'n feddwl, mi allai roi hwn efo hwn, fel dilyn rhyw recite. Dyn ni'n yn ardal Merched y Wawr. Ti'n rhoi menyn a siwgr a blawd a gwyau, a wedyn gen ti cac and sponge. A dyna beth dwi'n weld. Dwi'n weld y cynhwys fan hyn a cynhwys fan draw, a rhywun efo'n gilydd. Ie. A wedyn, mae rhywun arall yn cymryd golwg arall ar y gacan ar ôl i ddallan o'r popty. Diolch byth, dwi'n dibynnu mor gymaint yn ni. Mae'n berthynas bwysig yn dydi. Ond, sut fysa ti'n disgrifio hon, a be welis di ynddi hi pan ddoth i at y ti gyntaf? Wel, mae Cath, y prif gymeriad, yn rhywun sydd yn mor debyg i gymaint o fama ledled Cymru. Mae'n jyglo perthynas, plant, gwaith, gwirfoddoli, stonding ac henna'r ysgol feithrin, a pan mae gŵr i ni gadael i am rhywun sydd yn hollol wahanol i hi hun. Mae'n ffeindio'r dynion yma yn dod allan o bob twll a chornel, achos mae pethau, yn ôl Myfanwy, mae merched sengl yn bethau prin yn Sir Grefeldwyn. A mae'n ddoniol iawn, os gael dweud. Yn ôl Dewi Prysor yn fan hyn yn y broliant, mae'r hiwmor yn bownsio o ddiar at tudalena. Felly, wrth sgwennu Myfanwy, ydych chi'n chwerthin? Ydych chi'n mwynhau'r broses? Mae cymeriadau nid fi'n chwerthin, ond dwi ddim yn teimlo fel jocs fi ydyn nhw erbyn hyn. Mae jocs y cymeriad. Ie. A di'n braf gadael y cymeriadau yma am y tro? Ydych chi'n gyfieithu amdanyn nhw? Wel, dwi'n mynd yn ôl i Daf, a Daf ydy'r cariad fy mywyd fel petai yn dydian. Mi fydd y lawnsiad nes ymlaen rwan, so be fydd y drefn? Dwi'n mynd i fod yn eich chi am y nofel. Da chi'n mynd i fod yn darllen rhyw chydig o bytia, ambell i ddarn difyr, ambell i ddarn dipyn bach mwy difrifol, ella, a mi fydd yna gyfle i bobl holi cwestiynau ynglyn â'r nofel. Prynu llyfr gen stondin Sioe Pinc, fydda'n nhw yma'n gwerthu copïau'r llyfrau, ac wrth gwrs Myfanwy fyddwch chi mai arwyddo copïau hefyd. Ie, dyna fo. Diwrnod arferchog. Wel, mwynhewch y cyfan sy'n digwydd heddiw yma. Dwch yn roed y manylion fel nhw'n gwneud ar ddiwedd yr eitem yma. Cath Benthyg gan Myfanwy Alexander yn cael ei chyhoeddi gan Was Carreg Gwalch a'r pris... Ydy o'm yn dweud. Faindio? Mae fod yn arwla. Ydy, 9.99. O, 10 pint na fi'n ceiniog. Diolch yn fawr iawn i'r ddwy na chi. Lle mae o? Yn y melyn yma. Gret. Diolch yn fawr.